Álagið á COVID-göngudeild Landspítalans hefur aukist mjög síðustu daga eftir að innanlandssmitum tók að fjölga á ný. Yfirmaður deildarinnar telur þó ekki ástæðu til að herða sóttvarnaraðgerðir. Farsóttarhúsið við Rauðarárstíg í Reykjavík er við það að fyllast. Sá sem játað hefur að hafa orðið manni að bana í Rauðagerði í febrúar hótaði hinum látna tveimur dögum fyrir ódæðið að hann myndi fylla magans af byssukúlum. Þetta kemur fram í nýbirtum gæsluvarðhaldsúrskurði. Fleirinn 170 eru látin eftir flóð í Þýskalandi og Belgíu og 100 er enn saknað. Þótt veðurspáin hafi verið slæm, ætlaði maður ekki að trúa því sem síðar varð, segir íslenskur maður sem býr á flóðasvæðinu. Flugfélag á Grænhöfðaeyjum sem var í meirihluta eigu Icelandair Group hefur verið þjóðunnýtt af þarlendum stjórnvöldum. Forstjóri samsteypunar segir eftirsjá að félaginu. Glaða sólskin og blíða hefur glatt gesti á listahátíðinni Lunga í dag. Við kíkjum austur á Seyðisfjörð í fréttatíma. Gott kvöld. 12 greindust með koronavirusmit innanlands í gær og þar voru 7 utan sóttkvíar. Yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans segir að álagið hafi aukist mikið á undanförnum dögum. 97 eru nú í einangrun með COVID-19 hér á landi og 400 í sóttkví. Enginn hefur verið lagðurinn á spítala en smitum hefur farið fjölgandi á síðustu dögum. Álagið á COVID-göngudeildina hefur verið að aukast mjög síðustu daga því að við gerðum ekki ráð fyrir þessu þó svo við ættum hugsanlega von á því að myndu greina smit. En þetta talsverður fjöldi, þessi hópsýking sem hefur verið í gangi hérna síðustu daga og það verður fróðlegt að sjá hvernig því reiðir af vonandi náuði tökum á því sem fyrst. Það mikilvægt að ná stjórn á þessu. Við viljum ekki að þessi veira breiðist út úr samfélagið. Runólfur segir að enginn sé þó alvarlega veikur. Flestir séu fullbólusettir og á aldrinum 20 til 50 ára. Lang flestir eru með mjög væg eða jafnvel engin einkenni. En það eru nokkrir sem hafa svona umtalsverð einkenni en ekki alvarleg þó. Og við höfum þurft að kalla nokkra endur skoðunar hérna á COVID-göngudeildinni. Runólfur segir mikilvægt að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu smita til að venda viðkvæma hópa. Því að þó svo að við séum vel sett hvað snertir bólusetningu, að þá eru í fyrsta lagi ekki allir bólusettir og í öðru lagi að þá viljum við ekki að veiran berist í viðkvæma hópa. Aldraða, fólk með alvarlega undirliggjandi sjúkdóma, veiklað ónæmiskerfi. Það er líklegt að bólusetningi veiti þeim ekki eins góða vernd. Þannig að við viljum alls ekki að veiran berist í þessa hópa. Myndurðu vilja sjá að gripið verði aftur til einhvers konar takmarkana hér innanlands? Mér finnst ekki ástæða til þess eins og staðan er núna. Mér finnst að við getum reykt okkur mjög á að fólk sýni aðgát og sinni sínu persónubundnu smitvörnum. Ég held að það hafi nú skipt miklu máli í rauninni allan tíman, að fólk hefur tekið vel, hefur sem sagt sinnt í vel þegar að kalla hefur eftir því og ég held að þróunin síðustu daga, hún gefur einfaldlega til kynna að veiran er í samfélaginu og þá þarf fólk að gæta að sér. Hátt í 40 er í einangrun í farsóttarhúsinu við Rauðarárstíg í Reykjavík. Þar á meðal þessir ungu menn sem segjast ekki finna fyrir miklum einkennum. Ég er með mæflens einkenni. Þá að öðrum sá sem játað hefur að hafa orðið albönskum karlmanni að bana í Rauðagerði hótað honum tveimur dögum fyrir ódæðið að hann myndi fylla magans af byssukúlum. Þetta kemur fram í gæsluvarðhaldsúrskurði sem Landsréttur hefur birt. Landsréttur hefur birt 20 gæsluvarðhalds og farbannsúrskurði sem tengjast morðinu í Rauðagerði miðjan febrúar. Miðjan júní hafði Héraðsdómur Reykjavíkur sent fréttastofu úrskurðina en þá höfðu nánast allar upplýsingar verið fjarlægðar. Úrskurðirnir sem nú hafa verið birtir sýnaði til að byrja með beindu spjótlögreglu aðalega að Íslendingi sem hefur í fjölmiðlum verið sagður umfangsmikill í undirheimum. Í gæsluvarðhaldi yfir Íslendingnum í febrúar segir að lögreglan hafi haft upplýsingar að menn á vegum hans tengdust morðinu og að þessir menn hefðu verið fluttir til landsins til að gæta Íslendingsins og að Íslendingurinn teldi að Armando Bekiri, sem myrtur var í Rauðagerði, hafi verið boðnir miklir fjármunir fyrir að reyna að drepa hann. Fjórir hafi verið ákærði fyrir morðið, Íslendingurinn er ekki í þeim hópi og hefur hann ávallt neitað sök.
Lögreglan virðist fljótlega í rannsókninni hafa áttað sig á að Angeline Sterkay, sem játað hefur að hafa skotið Armando til bana, væri viðriðin morðið. Í gæsluvarðhaldsúrskurði sem kveðin var upp 3. mars kemur fram að Angeline og Armando hafi rifist heiftarlega tveimur dögum fyrir morðið því Armando taldi Angeline hafa flutt inn menn til að vinna sér mein. Angeline viðurkenndi að í þessu rifrildi hefði hann hótað að drepa Armando og sagt við hann að þegar þeir hittust næst myndi hann fylla maga Armando af byssukúlum. Hann gekkst við að hafa átt skammbyssu með hljóðdeyfi en að henni hafi verið stolið hálfum mánuði fyrir ódæðið. Já, það vantaði aftan á fyrstu frétt hjá okkur og við ætlum að segja ykkur hana aftur. Að 12 greindust með kórunuveiru smit innanlands í gær og þar að voru 7 utan sóttkvér. Yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans segir að álagið hafi aukist mjög á undanförnum dögum. 97 eru nú í einangrun með COVID-19 hér á landi og 400 í sóttkví. Enginn hefur verið lagðurinn á spítala en smitum hefur farið fjölgandi á síðustu dögum. Álagið á COVID-göngudeildina hefur verið að aukast mjög á síðustu daga því að við gerðum ekki ráð fyrir þessu þó svo við ættum hugsanlega von á því að myndu greina smit. En þetta talsverður fjöldi, þessi hópsýking sem hefur verið í gangi hérna síðustu daga og það verður fróðlegt að sjá hvernig því reiðir af vonandi náuði tökum á því sem fyrst. Það mikilvægt að ná stjórn á þessu. Við viljum ekki að þessi veira breiðist út úr samfélagið. Runólfur segir að enginn sé þó alvarlega veikur. Flestir séu fullbólusettir og á aldrinum 20 til 50 ára. Lang flestir eru með mjög væg eða jafnvel engin einkenni. En það eru nokkrir sem hafa svona umtalsverð einkenni en ekki alvarleg þó. Og við höfum þurft að kalla nokkra endur skoðunar hérna á COVID-göngudeildinni. Runólfur segir mikilvægt að koma í veg fyrir frekari útbreiðslu smita til að venda viðkvæma hópa. Því að þó svo að við séum vel sett hvað snertir bólusetningu, að þá eru í fyrsta lagi ekki allir bólusettir og í öðru lagi að þá viljum við ekki að veiran berist í viðkvæma hópa. Aldraða, fólk með alvarlega undirliggjandi sjúkdóma, veiklað ónæmiskerfi. Það er líklegt að bólusetningin veiti þeim ekki eins góða vernd. Þannig að við viljum alls ekki að veiran berist í þessa hópa. Myndurðu vilja sjá að gripið verði aftur til einhvers konar takmarkana hér innanlands? Mér finnst ekki ástæða til þess eins og staðan er núna. Mér finnst að við getum reykt okkur mjög á fólk sýni aðgát og sinni sínu persónubundnu smitvörnum. Ég held að það hafi nú skipt miklu máli í rauninni allan tíman að fólk hefur tekið vel, hefur sem sagt sinnt í vel þegar að kalla hefur eftir því og ég held að þróunin síðustu daga hún gefur einfaldlega til kynna að veiran er í samfélaginu og þá þarf fólk að gæta að sér. Hátt í 40 er í einangrun í farsóttarhúsinu við Rauðarásti í Reykjavík. Þar á meðal þessir ungu menn sem segjast ekki finna fyrir miklum einkennum. Ég er með mæflens einkenni. Ég var ekki í útlöndum og ég hef ekki fengið þetta djamminu. Hvenær losnið þið? Hvað er það? Max 2 vikur. Ef við förum í skimun á miðvikudaginn alltaf, ég veit það. Ég veit alveg með misku. Ég er ennþá með einkenni en svo verður tekið eitthvað mótefnapróf einhvern tíma seinna og losnaði eftir því að mynda mótefni. Og hvernig líður ykkur í einangrun? Leiðist. Forstöðumaður farsóttarhússins segir að ástandi nú sé svipað eins og þegar þriðja bylgjan skall á í haust. Farsóttarhúsið sé við það að fyllast og tilstendur að taka nýtt rými í notkun á næstu dögum. Staðan er að þyngjast. Það eru 38 sýktir hjá okkur í dag í einangrun. Það hefur ekki verið svo mikið hjá okkur í einangrun síðan í október. Og eins og fólk mann kannski þá var október erfiður mánuður. Það sem hjálpar okkur núna er það að þetta eru bólusettir einstaklingar, vel flestir. Þannig að einkennin eru ekki mikil ennþá, en þó töluverð hjá sumum gestum. Fleiri en 170 eru látin eftir flóð í Þýskalandi og Belgíu og 100 er enn saknað. Þar hefur nú stytt upp á flóðasvæðinu en eyðileggingin er hrikaleg að sjónarvotta. Þetta er náttúrulega byrjaði snemma í vikunni og spáin var hrikaleg en maður er alltaf ekki að trúa því í rauninni hvað varð Hrólfur Sæmundsson, óperusöngvari, býr við flóðasvæðin í Þýskalandi, en hann kom hingað til lands að utan í dag. Á leiðinu upp á flugvöll, þá sá maður heilu skóglendin bara undir vatni. There's so many people dead. You don't expect people to die in a flood in Germany. You expect it maybe in poor countries, but you don't expect it here. But it was all too fast, too quick.
já, þeir segja að það séu mestu rigningar þannig á þessu svæði í 100 ár, sko. Og svona rigningar þekkir maður ekkert hér, og, sko, það fólk sem hefur farið erlendis þekkir svona hitaskúra í 5 mínútur, sko, það sem allt er eins og heldur fötu, og þetta var bara þannig í 3 daga, stanslaust. Og ég minni ævi aldrei síðar aðeins rigningar. Það stýttir alltaf upp að lokum, veðrið nú með miklum ágætum, en eftir stendur ógurleg eyðilegging. Ubezpečenia 90% nie ma ubezpieczeń, bo nikt nie myślał, że tutaj aż woda przyjdzie, nie? Czasami jak Ar wyleje, to może metr tam od razu, co ludzie mieszkają, to mają ubezpieczenie, a tak to wszystko nikt nie ma, nie? Nærtaktaði mig hjá mér, tengdafaði minn, hann með rannsóknastofu í hérna, næsta bæ. Og þar var kjallarinn alveg fullur upp í rjáfur, bara 3 metrar eða eitthvað svoleiðis. Og svo næsta hæð, þar sem rannsóknastofan er og öll tækin og skjalasafn og svoleiðis, þar var svona 1,5 metr. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, ætlar að gera sér ferð að flóðasvæðinum á morgun. Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, heimsótti Rochefort í Belgíu í dag. Þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Belgíu á þriðjudag. Fólk sem ég þekki sem að hefur jafnvel misst allt sitt og eiginlega bara ótrúlegt að sjá þetta. Þúsundir sjálfboðaliða hafa komið saman víða Þýskaland og Belgíu til að dreifa hjálpargögnum til þeirra sem hafa misst allt sitt. Wenn man was Positives sehen wollen würde an dieser ganzen Katastrophe, dann ist es diese Welle der Hilfsbereitschaft. Ich finde das mega gut und bin da sehr stolz auf uns alle und vor allem auf die Region und den Zusammenhalt hier unter uns. Flugfélagið Cabo Verde á Grænhöfðaeyjum sem dótturfélag Icelandair Group átti meirihluta í hefur verið þjóðunnýtt af þarlendum stjórnvöldum. Stjórnarformaður Cabo Verde kveðst sjá eftir áformunum á Grænhöfðaeyju. Loftleiðir dótturfélag Icelandair Group keypti í lok árs 2018 51% hlut í flugfélaginu Cabo Verde Airlines í kjölfar þess að flugfélagið var einkavætt. Flugfélagið hafði verið ríkisflugfélag frá árinu 1975 þegar Grænhöfðaeyjar öðluðust sjálfstæði. Við kaupin var nýtt félag stofnað utan fjárfestinguna. Loftleiðir Cabo Verde sem var í 70% eigu loftleiða og 30% í eigu annarra fjárfesta, meðal annars Björgólfs Jóhannssonar. Cabo Verde átti 2 Boeing-vélar og legði einnig vélar frá Icelandair. 800 starfsmenn störfuðu hjá félaginu. Í mars gerðu stjórnvöld á eyjunum samkomulag við félagið endurreist þess. Ef það kom okkur verulega óvart að við skyldum fara þessa leið og við töldum það að við værum með businessplan og framtíðarhorfur fyrir félagið á góðum stað. Þannig að þetta kom ykkur verulega óvart, en ég auðvitað vona það að þeir viti hvað þeir að gera og nái að efla félagið í framtíðinni. Ulysses Correira E. Silva, forsætisráðherra Grænhöfðaeyja, sagði í júní að stjórnendur flugfélagsins hefði ekki staðið sína plikt í faraldrinum til að vernda störf landsmanna og því leitast við að þjóðnýta félagið. Björgólfur segir það ekki vera rétt. Stjórnvöld hafi ekki staðið við fjárhagsleg skilyrði samnings sem bæði fjármálaráðherra og samgönguráðherra skrifuðu undir. Þetta einfaldlega gerir það verkum að þær hugmyndir sem voru með þennan rekstur í samvinnu við heimamenn gengur ekki eftir og okkur þykir það þetta mjög miður að það skuli ekki ganga eftir af því að við sáum góð tækifæri í þessu rekstri að tengja fjórar heimsálfur í gegnum hérna Cabo Verde. Þannig að það félag einfaldlega leggur upp laupana. Ríkið greiðir félaginu fyrir þjóðnendinguna. Þá eftir að koma í ljós hver sú upphæð verður. Fjárhagslegt tjón, segir Björgólfur, að sé óverulegt fyrir aðra starfsemi Icelandair Group. Sumir ökumenn aka allt of hratt á Suðurlandsvegi í Ölfusi þar sem miklar vegaframkvæmdir standa nú yfir. Þetta er einhver lenska, segir yfirverkstjórinn. Hann vongóður að ný brú yfir Ölfusá sé í sjónmáli ekki svo fjarlægri framtíð. Framkvæmdir við annan áfanga ganga vel og nær hann alveg austur að Selfoss og Biskupstungnabraut. Þetta er hins vegar einn fjölfarnasti kafli hringvegarins og því er hann varasamur vegfarendum og þeim næri 50 sem vinna við vegaframkvæmdir. Það er erfitt að eiga við umferðarhraðan. Umferðarhraðan tekið niður í 70, partur á veginum hérna tökum við niður í 50 á vinnutíma. Við lokum alltaf á kvöldinu helgar, en þetta er mjög erfitt að eiga við þetta. Það er einhver lenska.
Eru þá þínir menn eða þitt fólk í hættu? Já, það er það. Stórvirkar vinnuvélar eru notaðir í verkið og slys geta hlotist af þegar þeim ekið yfir veginn ef vegfarendur virði ekki hámarkshraða. Þegar þessum áfanga líkur og framkvæmdum frá Hveragerði að Kömbunum verður gerð ný leið yfir Ölfusá. Ekki er vann þurfa á því, því margir kannast við afar hægfara umferð gegnum Selfoss. Það þarf mikla þolinmæði til þess að keyra í gegnum Selfoss. Já, við hættum okkur yfirleitt ekki þangað eftir klukkan 3 á daginn. Hvenær verður það að veruleika að byrja að verða á nýrri Ölfusábrú? Já, samgönguráður kom hérna daginn heim svo, hann sagðist alltaf að bjóða hann út áramótin. Vonandi verður það. Við erum konir í smá vinnu við að undirbúa þetta. Við erum byrjaðir að setja farg á mýrina hérna vestan við Ölfusána til að koma staðvæntanlegu brúastæði. Má ekki segja að verkið sé hafið bara. Það eru svona ekki kannski ómörg áfanga til að umferða hnúturinn losnar á Selfossi. Ég ætla vona að það veri kannski eitthvað 3 ára eitthvað svoleiðis. Það er raunhæft. Íslenska kvikmyndin Dýrið hreppti í gær frumleika verðlaun á alþjóðlegu kvikmyndahátíðinni í Cannes. Leikstjóri myndarinnar segir þetta mikinn heiður. Myndin sem var frumsýnd á hátíðinni í Cannes segir frá sauðfjárbændunum Ari og Ingvari sem búa í afskektum dal þegar dularfull vera fæðist á bóndabænum ákveða þau að ala hana upp sem eigið afkvæmi. Með aðalhlutverk fara sænska leikkonan Noomi Rapace og Hilmir Snær Guðnason. Og verðlaunin sem við hlutum eru verðlaunin fyrir frumlegustu myndina. Það eru 18 myndir í þessum flokki og fimm sem fá verðlaun og ein sem fær sérstaka tilnefningu eða svona special mention. Leikstjóri myndarinnar er Valdimar Jóhannsson en þetta er hans fyrsta mynd í fullri lengd. Hann segir það vera mikinn heiður að hljóta þessi verðlaun. Við erum bara rosa glöð sko og ánægð og líka sérstaklega að við fengum þessi verðlaun fyrir besta hund eða hund í bíómynd. Palm dog. Við vorum mjög ánægð með það. Þannig að þetta er bara geggjað sko. Já, við höldum okkur við listina því 3500 manns hafa tekið þátt í listahátíðinni Lunga í sól og blíðu og Seyðisfirði undanfarna daga. Og þar Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður í blíðskaparverði. Veðrið, ekki satt? Jú, það hefur vandalega ekki farið fram hjá mörgum að hér fyrir austan hefur verið bongo og blíða, bara undanfarnar vikur og það eru margir á ferli eftir því og það á sannarlega við hér á Seyðisfirði en það listahátíðinni Lunga að ljúka í kvöld og hjá okkur framkvæmdastýra hátíðarinnar Björt Sigfinnsdóttir. Þeir eru að fagna 20 ára afmæli hátíðarinnar í ár. En hún samt aðeins smærri í sniðum, ekki satt? Jú, mikið rétt. Hátíðin varð 20 ára í fyrra og sökum COVID. Þá var náttúrulega ekki nein hátíð á síðasta ári. Og hvað maður að segja, fjölda takmörkunum var aflétt frekar seint í ár eins og allir vita. Og það var til þess að við höfum ekki mikinn undirbúningstíma og hátíðin er þar að leiðandi minni í sniðum. Hvað ber svona hæst? Já, ég myndi segja að dagurinn í dag er náttúrulega svona, uppskeru hátíðin. Það er búið að vera fjölskyldustemming hérna hjá Herðubreið félagsheimilinu og svo eru búin að vera uppskeru sýningar listasmiðana sem eru búin að vera í gangi í vikunni og heimamenn með sýningar hérna líka í bænum og alls konar uppákomur og svo í kvöld vera tónleikarnir. En þið hafið, Seyðfirðingar hafið upplifað ýmislegt í vetur þessi skriðuföll sem skilja eftir sig stórt sár í bænum. Hefur það haft einhver áhrif á hátíðina? Já, maður má kannski segja það að fólk er náttúrulega ennþá bara að jafna sig og við tökum til þess og vorum ekki alveg tilbúin til að fara heldur í fulla stærð af hátíð vegna þess. Öðru leiti þá erum kannski ekki mikil áhrif en við erum samt sem að með listamann sem að gerði listaverk í skriðu sárinu svona óður til fjallsins þar sem að áhorfendur fá að sá fræjum í sárið. Kærar þakkir Björt og við segjum bara góð skemmtun í kvöld og kveðjum héðan frá Seyðisfirði. Takk fyrir það, Hólmfríður. Margrét Þórhildur Danadrottning er nú í opinberri heimsókn í Færeyjum en ferðin hefur ekki gengið snurðulaust. Stjórnarandstæðan hefur gagnrýnt þá ákvörðun að leyfa heimsókninu meðan Færeyingar sætja samkomutakmörkun.
Þetta er í 15. sinn sem Margrét Þórhildur Danadrottning heiðrar færeyinga með nærveru sinni. Þessi ferð hefur þó ekki gengið þrautalaust. Upphaflega ætlaði drottningin að sigla til færeyja á konunglegu snekkjunni Dannebró. Það gekk svo ekki því skipið liggur bilað við höfn í Danmörku. Þá var fundin annar farskjóti til siglingar, en slæmt veður tafði ferðina talsvert svo móttöku athöfnin frestaðist sömu leiðis. En nú drottningin komin og varð vanda tekið opnum örmum. Hvem eru í hópa på sig? Dronning. Daskrá drottningar tekur mið af koronaveiru faraldrinu. Nokkur fjölgun hefur verið í smittölum í Færeyjum undanfarið og samkomu takmarkanir einhverjar. Í því ljósi þykir nokkrum hinn konunglega heimsókn skjóta skökku við. Det som jag syns är påfallande det är att landstyret har sån en signalförvirring hvor de opfordrer færinger og lokale arrangører til at aflyse deres begivenheder, men samtidig så insisterer man på at afholde dronningebesøget. Da du har en dronning der 81 år, så er det spørgsmål om altså hvor meget kan du flytte. Hun har jo en stram plan lige hen til hen over hele sommeren og skal det så udskydes et helt år eller mere end det og så videre. Så det er noget som vi selvfølgelig trods i øvrigt sundhedsmæssigt, men da sundhedsfagmyndigheden sagde, jamen det kan I sagtens gennemføre coronaforsvarligt, så sagde vi okay. Sjálf sagde drottningin ánægð med heimsóknina. Ja, det er fint at være tilbage. Rigtig glad for. Og þeir færeyingar sem danskir fjölmiðlar rættu við sömu leiðis. Det er selvfølgelig lidt risikabelt, men nu er de fleste efterhånden været vaccineret. Folk, ja, vi tager i hvert fald forhold til det, så jeg tænker godt, det kan gennemføres med lidt forbehold, ja. Ja, at hun kunne komme, det var godt. Ja. Det ville være trist, hvis hun ikke kunne komme. Og þá var veðrið hér heim á Íslandi. Vestlæg átt verður ríkjandi vindátt hjá okkur næstu daga sem þýðir að almennt verður meira skýjað vestan til á landinu með hámars hita í kringum 15 stig. En sólríkt fyrir austan þar sem hitinn fer víða yfir 20 stig. Ekki von á úrkomu að ráði vestan til á morgun en þoku súld mun koma meira við sögu í næstu viku. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir segir okkur frá hér á eftir. Það varð ljóst í gærkvöld hvaða lið mætast í úrslitum mjólkubikars kvenna. Mikil dramatík var þegar toppliðin Valur og Breiðablik áttust við. Og leikið var í Pepsi Max deild Karla í fótbolta í dag. Laugavegshlaupið fór fram í 25. Skipti og spennan eykst á opna breska meistaramótinu í golfi fyrir loka hringin á morgun. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Álagið á COVID-göngudeild Landspítalans hefur aukist mikið síðustu dag eftir að innanlandssmitum tók að fjölga á ný. Yfirmaður deildarinnar telur þó ekki ástæðu til að herða sóttvarnaraðgerðir. Farsóttarhúsið við Rauðarósti í Reykjavík er við það að fyllast. Sá sem játað hefur hafa orðið manni að bana í Rauðagerði í febrúar hótaði hinum látna tveimur dögum fyrir ódæðu að hann myndi fylla magans af byssukúlum. Þetta kemur fram í nýbirtum gæsluvarhaldsúrskurði. Fleiri en 170 eru látin eftir flóð í Þýskalandi og Belgíu og 100 er enn saknað. Þótt veðurspáin hafi verið slæm, ætlaði maður ekki að trúa því sem síðar varð, segir íslenskur maður sem býr á flóðasvæðinu. Flugfélag á Grænhöfðaeyjum sem var í meirihluta eigu Icelandair Group hefur verið þjóðunýtt af þarlendum stjórnvöldum. Forstjóri samsteypuna segir eftir sjá að félaginu. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn Rúf appið þar sem fréttatíma lokið verið sæll.